Ҫӑмӑл атлетика енӗпе Европа чемпионачӗ ҫывхарать. Шупашкара чылай спортсменпа хӑна килӗ. Ҫавна май республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи координаци канашӗнче ӑмӑртусем вӑхӑтӗнчи хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси пирки калаҫрӗҫ. Ҫӑмӑл атлетика чемпионатне тивӗҫлӗн ирттермелле. Самолетпа тата чукун ҫулпа килекен 900 хӑнапа спортсмена кӗтсе илме хатӗр. Хула тӑрӑх куҫса ҫӳреме вӗсене полици ӗҫченӗсем пулӑшӗҫ. Олимпийский стадионта тӗп ӑмӑртусем иртмелле. Куракансене куҫса ҫӳреме логистика схемине йӗркеленӗ. 1500 полици ӗҫченӗ, 360 ҫар ҫынни ӗҫе тухӗ. Унсӑр пуҫне пур ҫӗрте те ют чӗлхе пӗлекен волонтерсем пулӗҫ. Хӑна ҫурчӗсенче те ҫынсене кӗтсе илме хатӗр. Ӑмӑртусем иртнӗ вырӑнта машинӑсемпе общество транспортне ҫӳреме чарӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ пур саманта та тишкерсе ҫитменлӗхсене пӗтерме хушрӗ. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Анастасия Аланкина, Евгений Анисимов.